Vermelha de Timor-Leste ka CVTL organiza akampamentu interkámbiu juventude internasionál durante loron haat nia laran, husi dia 18 to'o 23 de junho de 2023. Ho nia tema, asaun umanitáriu ne'ebé efetivu liu no sustentabilidade iha aldeia Darasula, suku Gariuai, munisípiu Baucau. Partisipantes ba akampamentu ne'e mai husi juventude CVTL, inklui parseiru juventude lokál sira mak hanesan ADTL, JHN, TILOFE, APFTL no partisipante sira husi sosiedade nasionál sira seluk mak hanesan Indonézia, Singapura no Koreia. Interkámbiu ida-ne'e iha atividades oioin mak hanesan kapasitasaun ba juventude sira liuhusi sesaun ida-idak, komunikasaun, foti desizaun, diseminasaun, formasaun lideransa, saúde reprodutiva, formasaun bee moos no saneamentu, mudansa klimátika, redusaun risku dezastre, atividade inkluzaun, nutrisaun ai-han, promove fatin turístiku, prevensaun saúde báziku, mobilizasaun doasaun raan, internet saudavel. Iha mós atividade ezersísiu, kompetisaun simulasaun emerjénsia, rescue no flying fox, dapur jerál, harii tenda di'ak liu, dansa tradisionál, múzika, desportu, espozisaun ai-han lokál no vestuáriu tradisionál. Objetivu husi akampamentu ne'e mak fó oportunidade ba juventude sira atu dezenvolve an, nune'e sira bele sai membrus produtivu ba komunidade ne'ebé reziliente no lideransa ne'ebé profisionalizmu. Sira mós bele hala'o knaar no responsabilidade atu suporta misaun CVTL, katak hakru'uk no halo tuir valores umanitárius no espíritu voluntárius atu alivia no hamenus maluk ne'ebé terus. Akampamentu ida-ne'e hala'o liuhusi servisu hamutuk entre Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Cruz Vermelha Koreia, Cruz Vermelha Singapura, Cruz Vermelha Itália liuhusi IFRC, Cruz Vermelha Austrália, hodi fó apoiu orsamentu ba realizasaun akampamentu juventude voluntáriu Cruz Vermelha de Timor-Leste.